Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu zoux njang jiex daaih ziux hmuangx nyei lungh ndiev, koi yie nyei m'zing bun yie buatc. Meih nyei njang-laangc bun yie gengh mbuoqc horngh haic, yietc liuz haih caux meih juangc maengc. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baaic. Yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Zoux hungh nyei hungh yiem wuov hlang jiex nyei tin-dorngh, meih siev jienv njang-laangc nyei guoqv. Nyiemc ganh zoux faix jiex meih ganh zeiv nyei baamh gen, weic meih hnamv meih laengz siev ganh. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baaic. Yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiex baaic. Yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih se yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem hnyouv gueic jiex baaic, weic Ziouv meih puix duqv lungh ndiev mienh nzengc. Ziouv gengh buangh nzengc hatc maaz, Ziouv nyei hnyouv gengh jangx haic. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc. O Ziouv, njoux yie yaac zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh zien hnangv meih. Kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnangv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz dunh yunh baengh fingx, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yie. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun namv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doic deic nduov mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangx jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux qaqv tengx yie hingh jiex win-wangv, zoux ndaauv gauh dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaangc yie nyei zuiz yiem Ziouv nzangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangh hingh jiex mienh nzengc daaih nyei qaqv. Meih bungx nqoi ndoh yie nyei zuiz-lingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. O jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bungx nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuc yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov, Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc tov baac dingc yungz Ziouv goux yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maiv zaux hlo ganh, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. zuiz. O zuiz lingc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi, laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc jiex nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuz leih ziangh dorngx dorv mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siemv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx laangz Ziouv ganh puix duqv cing. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx laangz Ziouv ganh puix duqv cing. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie mv baac Ziouv yiem yie. Ziouv mbuox E^fe^so nyei jiu-baang, yie gouv jienv yietc zungv jiu-baang. Yie zoux jiu-baang nyei Ziouv yaac zoux biei. Yie zanc-zanc ziouc gouv jienv meih. Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv weic yie. Meih yaac longc noic diev jienv yie, hiuv meih maiv nyaanh orv mienh. Meih zungv samv duqv zuotc jaax nyei wuov deix mienh, zaqc duqv zuotc jaax nyei zunc doqc mienh. Ziouv hiuv duqv meih maaih noic diev duqv, meih siou kouv weic Ziouv nyei mbuox. Meih maiv sueiv maaih ndortv yaac maiv tuix bouc. Ziouv maaih yietc diuh oix gorngv meih. Ih zanc meih maaih hnamv Ziouv hnangv, daauh dangh meih hnamv Yesu wuov nor. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv Ziouv ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, go oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih corc maiv goiv hnyouv, Ziouv oix mietc bun meih mbuo zuqc nzengc. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, go oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor. Mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo gengh haih nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Mbuo hnamv daaih, corc mbuo zaah Ging-Sou naaiv daaih hnangv naaic gaax, mbuo ganh zuiz-mienh haih njoux mbuo ganh nyei fai orqc? Zuiz-mienh maiv haih njoux mbuo ganh, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo zuiz-mienh mbuo yaac maiv haih nyiemc ganh zoux faix. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo nyiemc ganh zoux faix, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv mv daan gorngv nyiemc ganh zoux faix eix leiz naaic hnangv haaix nor, haaix nyungc Tin-Hungh zoux nyei buonc gong, haaix nyungc mbuo zoux nyei buonc gong. Mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc nor mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix nor mbuo zatv mbuo ganh, fai mbuo gorngv, mbuo gorngv daaih caaiv mbuo ganh, naaic mv zeiz nyiemc ganh zoux faix oc. Ging-Sou nyei eix leiz nyiemc ganh zoux faix naaic haaix nyungc? Hnangv nor mbuo juangc jienv hoqc taux naaic hnangv nor. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, nyiemc ganh zoux faix. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc, Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc, Ko^lo^si Sou da'faam zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Camv yiemc Ging-Sou nyei, se gorngv mbuo yiem naaiv wuov deix oc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh, se gorngv mbuo mangc duqv buatc. Mv zeiz nor mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc hnangv nor. Fai mbuo mv haih doqc deix mbuo koi mbuo m'normh daaih muangx jienv Tin-Hungh nyei waac duqv mi'aqv hnangv nor. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc gorngv, Maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc ganh zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Ko^lo^si Sou da'faam zaang 12 mingh taux 13 ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix, yaac maaih noic diev. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor guangc bun laanh. Hnangv nor mbuo mangc oc, mbuo ndaangc mbuo mangc muonc deix nyiemc ganh zoux faix nyei hoc-dauh, mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo. Tov Tin-Hungh bun mbuo zuiz-mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh haih zieqv duqv mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, liuz mbuo se haih nyiemc ganh zoux faix oc. Hnangv nor, Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh, zuiz-mienh kungx oix ceng ganh, longc mengh dauh zoux maux, zoux dorngx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Yie mbuo ganh maiv haih nyiemc ganh zoux faix. Cuotv liuz Ziouv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun qangx yie mbuo maaih ziangh hoc nyiemc ganh zoux faix, zieqv duqv zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo mbuoqc yaac ei cing-nzengc wuov dauh Ziouv nyei waac. Naaiv se nyiemc ganh yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv aac, zeix daaih nyei mienh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, zieqv duqv Ziouv, liuz laengz zingh Ziouv se horpc nyei, Zaangc Diex. Naaiv se mbuoqc Ziouv, naaiv se nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo maiv maaih waac gaux ceng meih. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. A'jang yie mbuo longc nzung baaux ceng meih gorngv taux meih nyei waac. Ih zanc yie mbuo oix longc Ziouv nyei waac daaih yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, weic yie mbuo zieqv duqv gorngv diemv diemv qiex yie mbuo maaih naaic se yiem Ziouv daaih. Ziouv longc nie nanv yie mbuo daaih, yie mbuo ong-taaix, Aa^ndam caux Haawaa, nanv daaih liuz biomv Ziouv nyei qiex bieqc mingh, bun ninh mbuo maaih qiex. Yie mbuo ziangh fai daic se yietc diemv qiex nqaeqv jienv hnangv. Weic naaiv bun yie mbuo bangc kaux Ziouv zanc-zanc, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux yaac longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv tengx yie mbuo longc sin, longc hnyouv, longc lingh wuonh gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, mbuoqc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo hnangv haaix nor nyiemc ganh zoux faix? Corc mbuo naaic taux naaic. Mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Hnangv nor naaic mbuo hnangv haaix nor nyiemc ganh zoux faix? Nyiemc ganh zoux faix se mv zeiz mbuo ganh haih njaaux mbuo ganh zoux nyei sic. Mbuo ganh maaih hnyouv oix zoux nyei sic, fai gorngv mbuo maaih banh zeic zoux, fai gorngv mbuo maaih qaqv zoux nyei, nyiemc ganh zoux faix naaic mbuo mv haih. Hnangv naaic orqc, mbuo ganh za'gengh haih nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Mbuo hnamv daaih, fai kungx Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix? Haaix nyungc Tin-Hungh zoux orqc nyei buonc gong, mbuo hnamv daaih hnangv nor naaic, haaix nyungc dongh mbuo haih zoux nyei buonc gong? Gorngv taux gorngv nyiemc ganh zoux faix nyei jauv naaic, Naaiv maaih i nyungc orqc. Maaih nyungc Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih zoux hnangv, maaih nyungc mbuo haih zoux nyei. Hnangv nor mbuo zuqc mangc muonc deix naaic dongh haaix nyungc mbuo haih zoux nyei. Mbuo haih zipv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc biux mengh gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nyei nza'hmien, mbuoqc Ziouv nyei gong, mbuoqc Ziouv nyei waac. Dongh mbuo buangh zuqc qangx orqc, bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh bun ziex nyungc qangx, ziex nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix fai mbuo haih ceng-hlo zoux maux. Zuiz-mienh orqc, se gorngv mbuo maaih nyungc qangx nor, zuiz-mienh ganh orqc, mbuo zuiz-mienh ganh naaic nzunc nzunc mbuo ginv zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo. Weic zuiz bun mbuo zoux maux orqc, mbuo gengh mv zeiz hungh hec nyei bun mbuo nyiemc, nyiemc ganh zoux faix yiem zoux maux nyei lungh ndiev. Nyiemc ganh zoux faix yiem orqv nyei lungh ndiev naaic zeiz mv gengh hungh hec. Fai hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv, mbuo aqc duqv bun mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem zoux maux nyei lungh ndiev fai yiem ceng-hlo nyei lungh ndiev. Weic zuqc nyungc-nyungc nyei naaiv baamh gen orqc, doix-dekc taux Tin-Hungh njaaux nyei waac. Jangx duqv nyei saah, 2 hnyangx jiex daaih, 2 hnyangx jiex daaih orqc, Tin-Hungh longc yietc nyungc wuon-baengc heuc COVID-19. 2 hnyangx jiex daaih nor, bun lungh ndiev mienh nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv buatc naaiv nor, yie mv hiuv duqv mbuo buatc haaix nyungc. Mv baac 2 hnyangx jiex daaih nor, Tin-Hungh longc yietc nyungc wuon-baengc bun lungh ndiev mienh nyiemc ganh zoux faix, jiez gorn yiem Zong Guoqv deic-bung, liuz mingh taux Italy deic-bung, liuz mingh taux Ying Guoqv deic-bung, liuz njiec taux India deic-bung, liuz taux Meiv Guoqv deic-bung. Baengc guinh mingh guinh daaih nyei orqc. Ih zanc orqc, wuon-baengc aengx guinh nzuonx Zong Guoqv deic-bung. Mbuo buatc gorngv ninh mbuo deic-bung guon nzengc ziex norm saengv nyei. Mbuo buatc COVID orqc, taux mbuo nyei deic-bung nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc dongh Meiv Guoqv deic-bung orqc, funx jienv, funx jaaix, funx maaih mengh hoc, dongh baamh mienh ceng nyei, zuqc guon nzengc, zuqc ndortv nzengc. Mbuo buatc saeng-eix orqc, guon nzengc, saeng-eix ndortv nzengc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic saeng-eix, saeng-eix zuqc guon, ninh mbuo ndortv nzengc. Mv daan saeng-eix zuqc ndortv hnangv, mbuo buatc sorngx qaqv nyei orqc, yiem Meiv Guoqv deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo zaangc sorngx qaqv nyei jauv. Ninh mbuo heuc orqc professional sport nor, mv gunv ndiqv, mv gunv mborqv, mv gunv zoi orqc. Ninh mbuo longc daaih benx ninh mbuo zienh, maaih ziex cin mienh, 40-50,000 mienh mangc ninh mbuo, maaih deix maaih baeqv cin mienh mangc ninh mbuo zoux. Zoux mv deix naaiv duqv nyaanh camv gorx, ninh mbuo zaangc mv deix zienh hnangv nor. Ninh mbuo a'hneiv gorx longc ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo qangx mingh zaangc mv deix zienh. Liemh zeih maaih wuon-baengc taux, mv deix sic yaac guon nzengc. Wuon-baengc taux lungh ndiev ziex norm dorngx zoux bun deic-bung guon. Hungh jaa mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Ninh mbuo hungh jaa ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh, taaih ninh mbuo ganh zoux maux orqc. Wuon-baengc taux ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Hungh jaa mv maaih za'eix orqc. Mv daan hnangv, maaih deix longc qangx jaa hoic baeqc fingx. Maaih deix jaa gorngv haeqv baeqc fingx. Gorngv taux wuon-baengc jauv mbuo buatc taux hnangv nor, nyungc-nyungc baamh mienh funx jaaix nyei, liemh zeih mv jaaix mi'aqv. Haaix nyungc jaaix jiex orqc? Ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo maengc ninh mbuo buatc jaaix gorngv mv fungc aqv. Maaih deix orqc, mbuo buatc taux mv daan gorngv ninh mbuo maengc jaaix hnangv orqc, ninh mbuo hnamv taux ziex nyungc, ninh mbuo yienc taux ziex nyungc nyei. Lungh ndiev mienh zieqv duqv gorngv mbuo yiem nyei deic-bung naaic gengh mv wuonv. Hungh jaa jien fouv naaic mv wuonv. Hungh jaa jien fouv yienc hnangv mbuo nyei deic-bung nor. Mbuo buatc Janx cuotv daaih wuov dauh domh jauv zoux ceux lunc zoux waaic nyei sic. Weic wuon-baengc, weic jien fouv tiuv, maaih ziex nyungc baamh gen zoux cuotv daaih nyei waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc orqc, maaih deix mbuo butv baengc daaih, mbuo zungv nzauh jienv gorngv mbuo daix mbuo nyei maengc daaih oix zuqc ndortv nyei mv bei, mbuo zuqc guangc mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn buatc taux mbuo nyei maengc ndongc haaix jaaix, dorh diemv diemv qiex dorh Tin-Hungh bun mbuo tauv ndongc haaix jaaix, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh longc haaix nyungc zoux bun meih mbuo ganh haih, mbuo nyei maengc orqc, haih nyiemc ganh zoux faix. Mv baac se gorngv mbuo butv baengc daaih mbuo aav lamh daic aqv, naaic mbuo mv haih nyiemc ganh zoux faix taux naaic nor mv hiuv duqv aqv, weic zuqc mv diemv qiex naaiv Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih. Jangx duqv nyei, zinh ndaangc butv nyungc wuon-baengc daaih mienh tauv qiex mv cuotv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv tauv qiex ndongc haaix jaaix. Weic naaiv ninh mbuo buatc taux zaah taux ninh mbuo maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Cuotv liuz Tin-Hungh bun qangx bun sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh baamh mienh mv haih yaac mv ginv nyiemc ganh zoux faix. Lungh ndiev naaiv cuotv gau ninh mbuo buatc liuz orqc, mv baac nyiemc ganh zoux faix i caamx liuz hnangv. Wuon-baengc sienc jienv njiec, deic-bung ziouc mingh mbaih mborqv jaax maaih waaic nyei sic aqv. Ninh mbuo mv nyiemc ganh zoux faix. baamh mienh oc, zuiz-mienh naaic cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor nor, mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi. Da'yietv jiex nyungc oc, nyiemc ganh zoux faix nyei eix leiz. Naaiv Ging-Sou hnangv nor njaaux taux nyiemc ganh zoux faix oc, weic zuqc mbuo baamh mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo baamh mienh nyei nyiemc ganh zoux faix naaic, ninh mbuo daanh ninh mbuo ganh naaic mv zeiz. Ninh mbuo gorngv zatv ninh mbuo ganh naaic mv zeiz, naaic mv zeiz nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix se hnangv nor, ninh eix leiz hnangv nor. Nyiemc ganh zoux faix se zeix daaih nyei mienh, Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh buatc ganh zeix daaih nyei se dongh ziex daaih nyei wuov dauh Ziouv, zieqv duqv dongh dauh Ziouv. Zieqv duqv oc, zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv, liuz zieqv duqv ninh mbuo ganh yiem zeix daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Naaiv se gorngv mbuo hnangv nor nor, yie gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv, mbuo naaic nongc nie nanv daaih. Mbuo naaic maaih jienv, maaih jaax-zinh naaic, weic maaih Tin-Hungh nyei qiex, maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Tin-Hungh nyei, mbuo mienh nyei waac gorngv lingh wuonh nor aqv. Mbuo mienh waac faan daaih gorngv maaih ninh nyei qiex, fai gorngv maaih Tin-Hungh nyei qiex, maaih ninh nyei fangx zeiv, maaih Tin-Hungh nyei lingh wuonh. Mbuo naaic maaih jaax-zinh weic naaic. Cuotv liuz naaic nor, Tin-Hungh nongc nie nanv mbuo daaih. Mbuo naaic mv ndaaih haaix jienv, mv ndaaih haaix jaaix, weic zuqc nongc nie nanv daaih hnangv. Daic daaih zuqc nzuonx nie. Mv baac mbuo maaih jaax-zinh weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo zuqc haih hnangv nor mangc duqv buatc. Mangc duqv buatc zeix mbuo daaih dauh Ziouv nyiemc mbuox ei zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei waac. Nyiemc ganh zoux faix eix leiz hnangv nor, mbuo zieqv duqv zeix wuov dauh Ziouv. Mbuo yaac zieqv duqv mbuo se zeix daaih nyei mienh. Mbuo mangc taux mbuo ganh tong taux ninh buatc nyei. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo nyiemc mbuoqc yaac ei ninh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei waac, yaac mbuoqc ninh nyei hatc maaz gunv mbuo nyei maengc. Nyiemc ganh nyei zoux faix nyei eix leiz yiem naaiv Ging-Sou naaic dongh naaic aqv. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux mv nyiemc ganh zoux faix nyei fangx naaic, gauh nqaengc deix njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor nyiemc ganh zoux faix. Mbuo jangx duqv nyei oc, mv nyiemc ganh zoux faix se hnangv Faalo Hungh ninh ceng-hlo. Yie doqc Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Mose caux Aalon mingh taux Faalo Hungh wuov gorngv mbuox ninh, Ziouv, I^saa^laa^en nyei mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Bungx yie nyei mienh mingh aqv, weic bun ninh mbuo mingh wuov deic-bung-huaang zoux norm yinh houc yie. Faalo Hungh gorngv, ceng-hlo mienh hnangv nor gorngv, Faalo Hungh gorngv, Ziouv dongh haaix dauh laeh? Yie zoux haaix nyungc oix zuqc muangx ninh nyei waac? Bungx I^saa^laa^en Mienh mingh? Yie maiv hiuv duqv Ziouv. Yie zungv maiv bun I^saa^laa^en Mienh mingh. Cuotv I^yipv Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Mbuo jangx jienv oc, mv fingx mienh, Tin-Hungh longc yietc dauh ninh mbuo fingx mienh, Yosepv, njoux yietc norm deic-bung mienh, njoux lungh ndiev mienh, bun ninh mbuo mv zuqc haanz ngorc daic. Mv baac liuz gox baan daic nzengc, siang-hungh cuotv daaih zieqv mv duqv I^saa^laa^en Mienh zoux nyei gong. Liuz jiez gorn oc, hoic ninh mbuo, zorqv ninh mbuo zoux nouh ziex baeqv hnyangx. Liuz nqa'haav oc, mbuo buatc oc, Tin-Hungh longc Mose oc mingh dorh ninh nyei mienh cuotv daaih dongh Tin-Hungh laengz nyei deic-bung. Mv baac liuz ninh mingh taux mbuox wuov dauh hungh oc, Tin-Hungh gorngv bungx ninh nyei mienh cuotv mingh zaangc ninh aqv, mingh Tin-Hungh laengz nyei deic-bung. Ceng-hlo nyei mienh hnangv naaiv gorngv hnangv Faalo Hungh gorngv nor, Ziouv dongh haaix dauh? Mv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh naaic, mbuo mv haih nyiemc ganh zoux faix. Zoux haaix nyungc yie zuqc muangx Ziouv? Meih mv hiuv duqv Ziouv dongh haaix dauh, meih mv maaih haaix nyungc eix leiz zuqc muangx ninh. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc muangx ninh. Hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc muangx ninh. Mv daan hnangv ninh gorngv, Yie zungv maiv hiuv duqv Ziouv, yie fungc bun I^saa^laa^en Mienh mingh. Ninh hnangv nor gorngv liuz oc, Ziouv gorngv oc, Meih mv hiuv duqv yie, yie oix bun meih hiuv duqv yie. Zoux 10 nyungc zeqc naanc, 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic, bun ninh zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, liuz mangc gaax ninh nyiemc ganh zoux faix fai mv nyiemc ganh zoux faix. Wuov nzunc oc, Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuoqc horngh nyei sic mv deix naaiv dingc I^yipv Mienh nyei zienh oc, mv deix 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic, 10 nyungc kouv naanc naaiv, nyungc-nyungc dingc taux, mv gunv gorngv wuom fai gaengv fai lungh fai oc, yietc zungv ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, zaangc zienh nyei oc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zaangc nyei ga'naaiv. Mv baac liuz Tin-Hungh zoux liuz oc, mbuo buatc siec nzunc mi'aqv. Tin-Hungh zoux liuz siec nzunc mbuoqc horngh nyei sic liuz, mv gaengh taux 10 nzunc oc. Tin-Hungh zoux liuz siec nzunc liuz, yiem Cuotv I^yipv Sou da'10 zaang da'3 yiemc, Mose caux Aalon ziouc mingh gorngv mbuox Faalo oc, ninh gorngv, Ziouv, Hipv^lu Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Meih oix ngaengc jienv maiv kangv yiem yie nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix ndongc haaix lauh? bungx yie nyei baeqc fingx bun ninh mbuo mingh zaangc yie maah! Naaiv Cuotv I^yipv Sou 10 zaang 3 yiemc jangx jienv lorqc. Jiez gorn ninh gorngv, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh, yie mv zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, yie fai zuqc muangx ninh, yie zungv mv hiuv duqv ninh. Liuz Tin-Hungh gorngv, yie zoux mbuoqc horngh nyei sic bun meih buatc taux ninh se dongh haaix dauh, Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Liuz wuov zuqc hnoi zoux liuz siec nzunc mbuoqc horngh nyei sic liuz aqv, Mose mbuo aengx mbuox ninh gorngv, meih oix zuov ndongc haaix lauh? Meih oix ngaengc meih hnyouv ndongc haaix lauh? Meih oix ndongc haaix lauh meih mv oix nyiemc meih ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien? Liuz mbuo buatc lorqc, nqa'haav 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Taux 10 nyungc mbuoqc horngh sic, ninh mbuo I^yipv Mienh ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo dorn la'gauv naaic benx zienh, benx zienh oc. Ninh nyei dorn la'gauv daic, ninh nyei dorn-hlo daic. Mv baac ninh gorngv hnangv nor, mbuo cuotv aqv, mbuo gunv mingh aqv. Liuz bun jienv deix mienh mingh cuotv orqc, mingh taux caux hnyouv nqaai, dorh jienv ninh nyei baeng guanh guanh zunc jienv mingh taux koiv mingh. Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun ninh mbuo jiex. I^saa^laa^en Mienh jiex liuz, Faalo Hungh nyei baeng taux wuov koiv-siqv gan jienv jiex, wuom guon njiec, yietc zungv daic nzengc yiem wuov koiv. Ging-Sou mv gorngv mengh gorngv Faalo yiem wuov daic fai mv yiem wuov daic, mv baac ninh nyei baeng yietc zungv yiem wuov daic nzengc. Mv baac mbuo buatc nyei, ndongc naaic orqc, ndongc naaic ninh corc hnyouv ngaengc, mv kangv nyiemc ganh zoux faix zuov taux daic. Maaih mienh yaac hnangv nor nyei orqc, ninh mv kangv nyiemc ganh zoux faix zuov taux daic. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh, yie haiz ninh gorngv, ninh dauh mienh zingh ginx ninh gorngv, zinh ndaangc ninh yiem Laauh Guoqv, ninh zoux hlo nyei mienh. Ninh nzorng daaih sienx Yesu mienh, mangc piex sienx Yesu mienh, zoux doqc sienx Yesu mienh. Ninh gorngv ninh yietc liuz yietc seix mv sienx Yesu mienh, weic zuqc Yesu mienh naaic jomc hnangv nor nor gorngv doqc orqc, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bueix jienv coux aav lamh daic aqv. Corc mv kangv nyiemc ganh zoux faix. Mienh gorngv taux mbuox Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv zinh ndaangc yiem Laauh Guoqv ninh laengz jienv gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh. Ih zanc ninh mv sienx Tin-Hungh. Ninh laengz mingh ndortv deic nyuoqc, mv laengz mingh tin-dorngh. Ging-Sou nyei waac bun mbuo buatc nqaengc nyei orqc, nyiemc ganh zoux faix nyei eix leiz naaic. Yaakopv Sou 4 zaang 10 yiemc gorngv, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Mv zeiz yiem mienh nyei nza'hmien orqc. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, zatv ninh mbuo ganh yiem mienh nza'hmien fai gorngv ziex nyungc naaic, naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux. Ging-Sou gorngv oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Jienv jiex naaic Tin-Hungh mangc, mangc gaax meih naaic, meih nyei sin, meih nyei hnyouv, meih lingh wuonh naaic gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai. Naaiv jienv jiex hnangv nor, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Yaakopv Sou 4 zaang 10 yiemc. Mv baac baamh mienh ganh maiv haih nyiemc ganh zoux faix. Mbuo mv haih yiem Ziouv nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Kungx Tin-Hungh zoux nyei gong bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc baengc, bun mbuo zieqv duqv gorngv, o, mbuo nyei maengc naaic gengh yietc diemv qiex hnangv. Bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac gengh jienv gengh jaaix. Mbuo mv gamh nziex daic weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic liuz mbuo mingh haaix. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Tin-Hungh nyei buoz zoux gong yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh longc mbuo buangh zuqc nyei sic fai yiem mbuo ganh nyei maengc, deix baav naaic yiem gu'nyuoz orqc, deix baav naaic yiem ga'nyiec nyei sic, njaaux mbuo, bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix. Mbuo haih ginv nyiemc zoux faix mbuoqc Tin-Hungh nyei waac fai mbuo ceng-hlo zoux maux. Gorngv, Ziouv aac, yie buangh zuqc naaiv deix sic, yie sienx gorngv meih nyei waac gorngv orqc, yie mbuo baamh mienh zoux die, yie mbuo zungv oix fu'jueiv duqv longx. Meih longx nyei Tin-Hungh, meih bun nyungc-nyungc longx nyei sic bun yie mbuo. Hnangv nor yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac yie mbuo bungx hnyouv meih. Naaiv mbuoqc Tin-Hungh orqc, naaiv nyiemc ganh zoux faix hnangv nor. Fai gorngv jiez gorn cai Tin-Hungh, Ziouv aac, yie zoux haaix nyungc dorngc meih fai ni? Yie zoux haaix nyungc zuqc buangh zuqc naaiv orqc? Mv gunv gorngv lungh ndiev mienh buangh ziex nyungc mv baac meih jiez gorn cai daaih Tin-Hungh mv longx bun meih. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Jiez gorn gorngv yie zungv sienx Tin-Hungh longx nyei niaa, yie yaac hnangv nor buangh zuqc naaiv deix sic. Ceng-hlo zoux maux, mv zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo haih maaih hnyouv mau fai mbuo haih hnyouv ngaengc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic yiem mbuo nyei maengc naaiv gengh jienv gorqv, mbuo haih maaih hnyouv mau fai hnyouv ngaengc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Buangh zuqc sic naaic bun mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh fai haih leih go Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo maaih qangx nyiemc ganh zoux faix nyei ziangh hoc, mbuo gengh mv kuh yiem yaac aav. Dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, dongh Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix ziangh hoc mbuo mv benx yiem. Janx nyei waac gorngv uncomfortable. Mbuo buangh zuqc naaiv deix sic naaiv oc. Se gorngv kuh yiem nyei nor, mbuo mv haih nyiemc ganh zoux faix, weic zuqc mbuo nyei maengc mv kuh yiem daaih, mbuo se daaih haih nyiemc ganh zoux faix. Maaih ziangh hoc yiem gu'nyuoz nyei sic yaac aqc, yiem hnyouv nyei jauv yaac aqc, maaih deix maaih ziangh hoc yiem ga'nyiec nyei sic yaac aqc, dongh mbuo buangh zuqc naaic. Weic naaiv da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc gorngv, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei qaqv nyei buoz-ndiev. Nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei qaqv nyei buoz-ndiev orqc. Mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mv haih nyiemc ganh zoux faix orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux ndau baac mbuo yie mv zuqc gorngv orqc, mingh taux ndau zueiz jienv nyanc dangh hnaangx orqc, mienh ceng taux nyungc aqv. Mbuo haiz haaix dauh gorngv taux, ov, zueiz jienv naaiv gorngv, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie maaih qiex tauv. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo maaih lungh qiex. Zueiz jienv ndau ninh mbuo ngopv taux lungh qiex nqemh lungh yuoqv, nqemh duih mbiungc. Duih mbiungc nyei dorngx nqemh duih mbiungc camv. Yuoqv nyei dorngx ndau nqaai nqemh ndau haanz. Yuoqv ziouc gorngv nqemh yuoqv, juangv ziouc nqemh juangv. Haaix dauh laengz zingh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, mv gunv gorngv meih mbuo yuoqv nyei mv baac mbuo maaih dorngx laangh nyei bingx. Mbuo hnangv nor zieqv nyei fai orqc? Zoqc nyei mienh zieqv duqv naaiv. Weic naaiv orqc, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei qaqv nyei buoz-ndiev. Oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih mbuo faaux. Ih zanc kouv caamx baav orqc, ih zanc kouv caamx, hoz nqaang duqv njien-youh gauh longx, minc zinh duqv longx, hoz nqaang zuqc kouv. Maaih mienh camv nyei lorqc, oix hnangv duqv butv-zoih mienh yiem naaiv seix zaangc zuqv ciouh zuqv dunh nyanc liuz daic ndortv deic nyuoqc. Fai gorngv dongh wuov dauh mienh yiem wuov nzaaux hnangv hmeiv ndortv, Laa^saa^latv orqc, nzaaux hnangv hmeiv ndortv nyanc, mv baac daic liuz duqv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo mv oix naaic orqc. Ninh mbuo oix yiem naaiv baamh gen zuqv ciouh zuqv dunc nyei, daic liuz aac, hnangv Laa^saa^latv duqv longx wuov nyungc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo buatc orqc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Jangx duqv nyei saah? Meih yiem seix zaangc meih zuqv ciouh zuqv dunc nyanc orv hopv diuv njien-youh. Mv baac Laa^saa^latv yiem wuov orqc, juv zungv mangc mv jiex ninh, mingh mbiec ninh. Meih zungv bun hnangv hmeiv ndortv ninh nyanc. Bun cing gorngv m'dauh lomv sienx Yesu orqc. So nyiemc ganh zoux faix, ih zanc kouv caamx, hoz nqaang duqv njien-youh gauh longx, minc zinh duqv longx, hoz nqaang zuqc kouv. Nyiemc ganh zoux faix se dongh Tin-Hungh bun qangx mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh zoux sic biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh, weic mbuo zieqv duqv ninh zoux nyei nyungc-nyungc, ninh gunv jienv nyungc-nyungc. Mbuo mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc. Maaih deix mienh buangh zuqc sic, ninh mbuo guaix naaiv guaix wuov, laaic naaiv laaic wuov, weic zuqc mbuo mv zeiz Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nyei, ninh longx nyei Tin-Hungh. Mbuo se zuiz-mienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh hnangv. Mbuo bungx hnyouv ninh gorngv nyei waac, bungx hnyouv ninh laengz nyei waac, bungx hnyouv ninh hatc nyei waac naaic, nyiemc ganh zoux faix orqc, ei Ging-Sou naaic dongh naaic aqv. Weic zuqc mbuo mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc cuotv daaih. Yie gorngv maaih ziex nzunc orqc, yiem mbuo nyei maengc nor mbuo zuqc haeqv. Mv baac zorqv mbuo hnamv longx deix nor, yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc haeqv naaic, m'deix haeqv nyei jauv njaaux taux mbuo ziex nyungc. Yiem mbuo maengc mbuo buangh zuqc ziex nyungc hnangv yie gorngv mbuo buangh zuqc wuon-baengc. Njaaux taux mbuo gorngv mbuo maaih nduqc diuh maengc yiem naaiv baamh gen mv lauh oix jiex, oix zuqc ziangh, oix zuqc hnamv taux naaic. Baamh mienh naaic ninh mv gamh nziex wuon-baengc lorqc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Mbuo naaiv mbuo baamh mienh naaic ninh mv gamh nziex wuon-baengc lorqc. Covid baengc naaic ninh mv gamh nziex orqc. Mv baac ninh gamh nziex daic. Ninh mbuo se daaih gamh nziex baengc, ninh mbuo sienx gorngv baengc haih bun ninh mbuo daic, ninh mbuo gamh nziex daic daaih ninh mbuo se daaih gamh nziex baengc. Mv zeiz weic zuqc orqc, sorng dongh nyungc baengc ninh mbuo gamh nziex nor, maaih ziex nyungc baengc meih zuqc meih daic aqv orqc. Ninh mbuo zungv mv gamh nziex orqc. Ninh mbuo zungv zoux sic ninh mv gamh nziex hnangv en nor orqc. Haaix dauh maaih naaiv daaih daic aqv. Mv baac orqc, mv haiz taux daaih gorngv ninh mbuo gamh nziex naaic, zuqc ninh mbuo mv hnamv taux, mv baac ninh gamh nziex taux daic nyei jauv. Nyiemc ganh zoux faix orqc. Nyiemc ganh zoux faix, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac, laengz nyei waac, hatc nyei waac. Weic ceng-hlo zoux maux orqc, mbuo buatc taux ceng-hlo zoux maux naaic, jiez gorn zuiz bieqc baamh gen dongh naaic, mienv nyei hungh, Saadaan, orqc, ceng-hlo zoux maux zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Mbuo jangx duqv mienv nyei hungh oix hnangv Tin-Hungh nor orqc. Mbuo mienh nyei waac faan daaih nor, mbuo corc mbuo mv hiuv duqv janx waac ndo daaih nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv eix leiz. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo zuqc zuangv Yesu orqc. Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo maaih nyungc zuangv, maaih nyungc zuotc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hnangv nor orqc. Mv baac mbuo mienh nyei waac gorngv orqc, mienv nyei hungh oix hnangv Tin-Hungh. Oix hnangv Tin-Hungh orqc, ninh oix zoux Tin-Hungh nyei naaic, eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan orqc, zoux maux ceng-hlo, ninh oix hnangv mienv, ninh zoux mienv orqc, ninh zeix daaih nyei zoux mienv nyei hungh, mv baac ninh oix hnangv Tin-Hungh. Yiem hnyouv, yiem I^saa^yaa Sou 14 zaang ninh gorngv, Yie oix zueiz gauh hlang jiex nyei weic, yie oix fin-mienh ceng yie, yie oix, yie oix, yie oix. Liuz ninh hnangv nor hnyouv hnamv orqc, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv tin-dorngh. Gengh ndiqv cuotv dongh naaiv lorqc. Mbuo mienh waac gorngv ndiqv cuotv tin-dorngh dongh naaiv. I^saa^yaa Sou 14 zaang. Weic ceng-hlo zoux maux Aa^ndam caux Haawaa oix hnangv Tin-Hungh nor. Mienv hnangv nor nduov, mienv hnangv nor hnamv liuz, mienv yiem wuov tin-dorngh hnangv nor hnamv liuz, zuqc zunc cuotv daaih, mienv dorh naaiv mingh nduov ninh mbuo i hmuangv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mv zungh biouv haaix zungv fih ndongc nyei, nzueic fih ndongc, yaauc fih ndongc nyei, mv baac mv zungh biouv meih zuqc muangx waac, mv dungx nyanc. Mienv nyei hungh gorngv orqc, mbuox ninh mbuo gorngv, meih nyanc duqv nyei, nyanc mv daic, weic zuqc Tin-Hungh mv oix bun meih nyanc, weic zuqc Tin-Hungh nzauh jienv meih hnangv Tin-Hungh wuov nor. Mbuo doqc muonc ninh hnangv nor gorngv orqc, Tin-Hungh mv oix bun mbuo hnangv ninh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic Aa^ndam caux Haawaa ceng-hlo oix hnangv Tin-Hungh wuov nor. Se gorngv ninh mbuo nyanc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv dungx nyanc nyei biouv. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo muangx mienv, Saadaan nduov ninh mbuo, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc Tin Deic Douh Sou da'faam zaang. Ninh mbuo zoux zuiz, zuiz bieqc baamh gen, mouz laanh mienh maaih zuiz juoqc setv, zuiz nyei fiem-fingx. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac se gorngv orqc, Aa^ndam caux Haawaa nyiemc ganh zoux faix, ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac, jangx nyiemc ganh zoux faix se muangx Ziouv nyei waac orqc. Muangx Ziouv waac, se gorngv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, ninh mbuo hnangv nor, Aa^ndam caux Haawaa nyiemc ganh zoux faix, muangx Ziouv nyei waac, mv nyanc nor, ninh mbuo mv oix hnangv Yesu, Tin-Hungh orqc. Ninh mbuo oix zoux Tin-Hungh. Ninh mbuo oix zoux Tin-Hungh wuov nyungc eix leiz orqc. Zorqv ninh mv hnangv nor hnamv nor, ninh mv nyanc, ninh mv zoux zuiz. Mv zeiz zoux hnangv Ziouv orqc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux hnangv Ziouv zoux nor, mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc, zoux Ziouv zoux nyei, zuotc Ziouv nyei. Weic naaiv orqc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei. Mv baac naaiv naaic eix leiz naaic ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh, ninh mbuo oix zoux Tin-Hungh wuov nyungc eix leiz naaic hnangv nor. Maaih mienh camv nyei mv gorngv baac orqc, maaih deix naaic ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic orqc, ninh mbuo mv nyiemc ganh zoux faix, ninh mbuo zunc. Aav dangh hnangv mbuo maaih qangx mbuo mingh daux gaux weic mienh orqc. Mbuo mingh daux gaux weic mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daux gaux ei jienv Tin-Hungh waac daux gaux. Mbuo mv zeiz zunc Tin-Hungh. Mbuo oix mienh duqv longx nyei, mv baac maaih camv nyei mingh taux mbuo zunc Tin-Hungh zoux nyei gong. Tov Tin-Hungh bun naaiv bun wuov, zoux naaiv zoux wuov. Naaic mbuo hnamv daaih naaic nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Fai gorngv, Ziouv aac, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic. Mv baac mv deix sic buangh zuqc liuz, bun ninh mbuo sienx fim haih wuonv, haih sienx Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Yaac tov meih nzie jienv ninh mbuo, dorh ninh mbuo taux dorngx, bun ninh mbuo mv piatv, mv mingh pien, mv mingh pienx, mv mingh zaaix, mv mingh mbiaauc, mv baac gan jienv hepc wuov diuh jauv mingh tin-dorngh. Mbuo hnangv nor daux gaux mv zeiz ganh nyungc. Baulo ninh tengx mbuo daux gaux, ninh gorngv bun mbuo haih maaih cong-mengh, haih ei Ziouv nyei za'eix. Mv zeiz gorngv ninh ganh maaih ziex nyungc baengc, ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh buo nzunc liuz, Tin-Hungh gorngv nyei en gaux bun mbuo. Nyiemc ganh zoux faix se sin hnyouv lingh wuonh gueic njiec mbuoqc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, zipv Ziouv hatc nyei waac gunv. Se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix naaic hnangv nor oc. Mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei hatc maaz, zipv Ziouv nyei waac daaih bun ninh nyei waac gunv mbuo. Nyiemc ganh zoux faix nyei mienh se zipv Ziouv zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh nyei waac njaaux mbuo sic cuotv yiem maengc. Mbuo haih ginv nyiemc ganh zoux faix mbuoqc Tin-Hungh zoux nyei gong, mv gunv haaix nyungc sic baac. Nzunc baav mbuo cuotv daaih mbuo hnamv zaaic orqc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun nyungc-nyungc sic cuotv daaih weic bun mbuo duqv longx. Hnangv nor nzunc baav mbuo hnamv zaaic zoux haaix nyungc, mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc ninh, mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien, mbuo mv cai Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv orqc. Da'nyeic nyungc, nyiemc ganh zoux faix nyungc zeiv. Haaix dauh zoux mbuo nyei nyungc zeiv orqc? Mv maaih haaix dauh nqaengc jiex nyungc zeiv ndongc Yesu Giduc mbuo nyei Ziouv. Yesu se mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei nyungc zeiv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux yiem ziepc nzaangc jaax zuqc daic. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc. Yesu orqc ganh zoux nyungc zeiv. Yesu ganh mbuox ninh sai-gorx mbuo, zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc, nyiemc ganh zoux faix orqc, hnyouv suonc horh nor, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Matv^taai Sou 11 zaang 29 yiemc. Mv maaih haaix nyungc fangx nqaengc jiex Yesu nyiemc ganh zoux faix. Yesu ninh tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux yiem Yo^han Sou 13 zaang da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc. Mbuo jangx jienv orqc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo da'heh mba'ndaetv, yangh jauv naaic nie-mbung hnangv, cuotv hanc daaih zaux nyouh, cuotv hanc guoqv jienv nie. Mv baac mbuo jangx jienv orqc, ninh mbuo nyanc sie maengc zipv nyei hnaangx. Ninh mbuo fingx naaic, ninh mbuo nyanc hnaangx naaic, ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo nor zueiz jienv orqc, ninh mbuo bueic jienv nyanc. Hnangv nor nor meih nyei zaux yiem mienh nyei nza'hmien buonc. Liuz wuov zanc hnoi nor meih nyei zaux yiem jienv mienh nyei nza'hmien, nyanc jienv hnaangx coc mv maaih haaix dauh nyiemc ganh zoux faix. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo zoux bieqc taux haaix buonc mienh nyei biauv orqc, ninh mbuo zoux bou aiv jiex wuov dauh bou daaih tengx kaeqv mienh longc wuom nzaaux zaux. Mv baac mv buonc mienh ninh mbuo mingh taux mv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo nzaaux zaux liuz, wuov nzunc hnoi nor mbuo hiuv duqv gorngv orqc, nyanc jienv hnaangx, ndaamv-jauv ndaamv-jung ziangh hoc Yesu jiez sin daaih, ninh zorqv bunh, zorqv wuom, zorqv ndie daaih tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Yie loc gorngv orqc mbuox mbuo, se gorngv zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, se gorngv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, nyiemc ganh zoux faix, hnangv naaiv nor tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Nzaaux liuz zaux ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo hnangv naaiv nor zoux. Hnangv naaic yiem mbuo jiu-baang orqc, maiv maaih haaix nyungc gorngv benx aiv bun mbuo zoux. Mbuo jangx taux nyei yiem mbuo maengc naaic, mbuo mv gunv mbuo jiu-baang taux oix fu-sux orqc, mbuo zungv zuqc tengx mienh nzaaux jiex zaux. Mv baac Yesu orqc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Tin-Hungh mbuox douc waac nyei mienh mingh mbuox Yo^se^yaa Hungh, Tin-Hungh oix hnangv nor dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh yaac bun ninh, mbuo jangx jienv orqc, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh gorngv, Yie oix dingc mbuo zuiz, liuz oix bun hungh baengh orn nyei daic, weic zuqc ninh hnangv nor ninh nyiemc ganh zoux faix. Mv baac mv gaengh dingc, zuov taux ninh daic liuz daaih dingc hnangv nor. Yiem wuov da'nyeic Hungh Douh Sou 22 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc mbuox Yu^ndaa nyei hungh diex, dongh paaiv meih mbuo daaih naaic Ziouv, Ziouv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv taux meih haiz liuz wuov deix waac. Weic zuqc meih haiz yie hnangv haaix nor gorngv, naaiv norm dorngx caux wuov norm dorngx nyei mienh yaac hiuv duqv ninh mbuo. Naaiv norm dorngx caux wuov norm dorngx nyei mienh mv daan gorngv hiuv duqv ninh mbuo hnangv, oix zuqc zioux, zuqc baaic waaic. Meih ziouc goiv hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, betv meih nyei lui-houx yaac dorng jienv yie nyiemv, yie ziouc muangx haiz meih nyei waac. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Naaiv bun mbuo buatc taux ninh mbuo zoux zuiz. Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^se^yaa Hungh, Yie oix dingc meih deic-bung nyei zuiz. Mv baac weic zuqc meih goiv hnyouv nyiemc ganh zoux faix, hnangv nor yie zuov jienv meih daic liuz yie cingx daaih dingc. Mbuo buatc taux orqc, maiv nyiemc ganh zoux faix nyei nyungc zeiv se buangv nzengc naaiv Ging-Sou, yaac buatc cing nyei yiem He^se^kaa^li^yaa Hungh nyei maengc. Mbuo jangx duqv ninh nyei orqc, ninh duqv Ziouv zorc longx borqv ninh nyei maengc liuz ninh ziouc zoux maux. Yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 32 zaang 24 mingh taux 26 Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Wuov deix ziangh hoc He^se^ki^yaa butv baengc aav lamh daic aqv. Ninh daux gaux tov Ziouv, Ziouv yaac dau, aengx bun norm mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mv daan gorngv bun mbuoqc horngh jangx-hoc borqv ninh nyei maengc caux jienv. Mv baac He^se^kaa^yaa maiv laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ninh mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh weic ninh zoux maux, weic zuqc ninh hnyouv maux nor. Ging-Sou gorngv, weic naaiv Ziouv nouz haic ninh caux Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem. He^se^ki^yaa ziouc nyiemv aengx goiv hnyouv guangc ninh zoux maux nyei jauv. Weic naaiv yiem He^se^ki^yaa ziangh nyei hnoi-nyieqc, Ziouv maiv bun ninh mbuo zuqc ninh nouz. Tin-Hungh gorngv zuov ninh daic liuz, Tin-Hungh cingx daaih dingc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz. Naaiv jangx jienv orqc, mv dauh hungh naaiv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih butv baengc daic aqv. Heuc oix zuqc liuc leiz ziangx meih nyei biauv zong. Ninh nyiemv jienv daux gaux orqc, liuz Tin-Hungh borqv ninh nyei maengc. Ninh duqv zorc longx, duqv mbuoqc horngh nyei sic. Liuz da'yietv jiex nyungc ninh zoux orqc, win-wangv daaih taux ninh mbuo nyei deic-bung daaih, ninh zoux maux, ninh bun win-wangv mangc taux nyungc-nyungc ninh maaih nyei jiem-nyaanh. Ziex nyungc yiem ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, ninh koi nqoi nzengc nyungc-nyungc daaih bun ninh mbuo win-wangv mangc. I^saa^yaa douc waac mienh gorngv naaic gaax meih zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, O, yie koi nzengc nyungc-nyungc bun, weic zuqc ninh zoux maux. Liuz douc waac mienh gorngv, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Meih oix zuqc daic. Liuz mv daan hnangv, dieh hnoi meih maaih nyei nyungc-nyungc dongh meih nyei win-wangv oix zorqv nzengc mingh. Mv baac mbuo buatc taux zoux haaix nyungc orqc? Mv baac zuov jienv meih daic liuz, Tin-Hungh cingx daaih zoux. Mbuo buatc hnangv nor orqc, mv yiemc ganh zoux faix nyei mienh hnangv nor. Mv baac maaih yietc kang orqc, yiem wuov hnangv mbuo gorngv taux maiv nyiemc ganh zoux faix nyei, mbuo buatc taux nqaengc jiex yiem Ndaa^ni^en Sou da'5 zaang. Yiem Ndaa^ni^en Sou da'5 zaang mbuo jangx jienv lorqc, naaiv naaic buo doic mienh mi'aqv. Buo doic mienh jiex liuz, Mbetc^setv^saa Hungh orqc, mbenc donx hnaangx nyanc hopv bun 1000 dauh mienh, zoux hlo mienh caux jienv ninh nyanc. Yiem naaiv yiem Ndaa^ni^en Sou da'5 zaang naaiv, Mbetc^setv^saa hopv diuv nyei ziangh hoc, ninh paaiv ninh nyei mienh mingh zorqv dongh ninh nyei ong orqc, Naa^mbu^katv^netv^saa, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Ziouv nyei biauv caangv daaih nyei jiem-nyaanh jaa-dorngx weic bun hungh diex caux ninh nyei zoux hlo nyei mienh, ninh nyei auv mbuo caux jienv ninh jaax-zei auv mbuo juangc jienv longc hopv diuv. Ninh mbuo yietc binc hopv diuv orqc, yietc binc ceng longc jiem-nyaanh dongh siqv hieqv ndiangx caux la'bieiv zoux daaih nyei zienh. Mv daan gorngv ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo yaac hopv diuv, mv baac ninh mbuo dorh Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh nyei jaa-sic daaih, dorh daaih hopv diuv, dorh daaih longc zaangc diuv. Mbuo buatc liemh zeih orqc, baamh mienh nyei buoz ndoqv hinc cuotv daaih yiem hungh dinc gu'nyuoz. Hungh diex mangc jienv wuov jieqv buoz fiev nzaangc, ninh nyei hmien mbienc nzengc. Ging-Sou ninh gorngv, gamh nziex haic, cing-mborqc nqaapv jaax, zaux mau nzengc. Wuov nzunc hnoi hungh diex hnangv nor zoux, hungh diex heuc zoux faatv nyei mienh, samx heix nyei mienh, caux gaanv hei nyei mienh daaih ziouc mbuox, mv daan hnangv, yietc zungv yiem Mbaa^mbi^lon Zingh nyei mienh, dongh maaih guai maaih cong-mengh mienh. Ninh gorngv mbuox wuov deix gorngv, haaix dauh haih doqc dongh nzaangc fiev jienv naaiv orqc, buatc buoz-ndoqv fiev jienv naaiv haih porv duqv mengh bun ninh muangx nor orqc, mv daan hnangv, ninh bun lui-ndaauv ninh mbuo zuqv fai gorngv bun mengh orqc. Mv baac ninh paaiv dauh mienh zoux da'faam jienv wuov dauh. Mv baac mbuo hiuv nyei orqc, mv maaih yietc laanh mienh haih doqc fai haih porv. Wuov nzunc hnoi hungh maac haiz ninh mbuo mbui gorx yiem gu'nyuoz, yiem hungh maac gorngv mbuox ninh, yiem meih nyei ong nyei seix zeiv nyei ziangh hoc naaic, maaih laanh mienh orqc, ninh maaih heuc zoih longx haic, maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh. Hnangv nor, meih nyei die, meih nyei ong orqc, Naa^mbu^katv^netv^saa Hungh liepc ninh zoux hlo nyei mienh. Ninh nyei mbuox heuc Ndaa^ni^en. Ninh mbuo ziouc mingh lorz Ndaa^ni^en daaih taux. Liuz hungh gorngv mbuox ninh gorngv orqc, se gorngv meih haih porv dongh wuov deix nzaangc nor, meih haih porv deix nzaangc nor, yie mv daan gorngv bun meih duqv lui-ndaauv, mv baac bun meih duqv zoux hlo. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Ndaa^ni^en dau dauh hungh. Ndaa^ni^en gorngv dau hungh diex orqc, Mbetc^satv^saa, ninh gorngv, meih nyei zingh nyeic meih gunv liouh jienv meih ganh longc. Maaih leiz gorngv yie mv longc meih nyei zingh nyeic. Mv baac yie oix weic hungh diex doqc naaiv deix nzaangc aengx porv naaiv deix nzaangc nyei eix leiz bun meih. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Liuz wuov zanc hnoi ninh doqc, ninh gorngv, liuz ninh bun dauh hungh diex jangx taux zinh ndaangc cuotv daaih nyei sic. Ninh gorngv, O hungh diex, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh ceix hlo haic nyei guoqv bun meih nyei ong, Naa^mbutc^katv^netv^saa, zoux hungh yaac bun ninh zoux hlo maaih njang-laangc caux hnaangx-daauh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh zoux hlo maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc waac nyei mienh yiem ninh nyei nza'hmien gamh nziex sin zinx. Hungh diex oix daix haaix dauh, ninh yaac daix. Oix liouh haaix dauh, ninh yaac liouh. Ninh oix liepc haaix dauh, ninh yaac liepc wuov dauh. Oix zatv haaix dauh njiec, ninh yaac zatv wuov dauh njiec. Mv baac ninh nyei hnyouv maux jienv faaux. Mbuo jangx duqv Naa^mbutc^katv^netv^saa hnyouv ngaengc zoux duqv maux, ninh zuqc tuix cuotv ninh nyei hungh weic caux zoux hungh nyei njang-laangc. Ninh yiem baamh gen mbu'ndongx zuqc zunc cuotv. Ninh nyei hnyouv yaac hnangv hieh zoih nyei hnyouv. Ninh caux hieh lorh yiem nyanc miev hnangv ngongh nor. Ninh nyei sin yaac zuqc lungh nyei mbiungc suiv pinx ndorn nzengc. Zuov taux ninh hiuv duqv yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh gunv baamh mienh nyei guoqv yaac sueih eix liepc ninh ginv daaih nyei mienh gunv. Mbuo jangx jauv ninh nyei ong, ninh buatc duqv cing nyei. Zinh ndaangc mbuo buatc taux Tin-Hungh longc ninh, mv gunv ninh ndongc haaix orqv, mv baac Tin-Hungh longc ninh dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Liuz wuov zanc hnoi ninh caangv duqv ziex nyungc jaa-sic nzuonx daaih. Mbuo jangx taux orqc, ninh zoux zienh daaih bun wuov deix mienh zaangc. Mv daan hnangv, ninh maaih hnoi mbuo jangx jauv ninh a'hneiv gorngv yiem ninh huingx, ninh gorngv mangc gaax ninh huingx ndongc haaix longx, ninh maaih nyei hungh dinc ndongc haaix longx. Liemh zeih ninh zanc mv nzang daaih hnangv saeng-kuv nor. Ging-Sou gorngv ninh zuqc hnangv saeng-kuv nor ndoh jienv ndau nyanc miev. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh ong hnangv nor, mv baac ninh fun corc mv hoqc duqv, corc aengx zoux maux. Liuz wuov zuqc hnoi Ndaa^ni^en gorngv, yie wuov, Ndaa^ni^en Sou 5 zaang 22 yiemc gorngv, O Mben^setv^saa, meih zoux ninh nyei fun. Maiv gunv meih hiuv duqv naaiv deix yietc zungv sic, meih yaac maiv zatv meih nyei hnyouv njiec. Meih hiuv duqv naaiv deix zungv sic nyei, meih corc mv nyiemc ganh zoux faix. Daaux nzuonx meih taaih ganh zoux hlo, ngaengc yiem lungh zaangc nyei Ziouv. Meih, ninh gorngv, meih heuc mienh mingh zorqv naaiv deix jaa-dorngx yiem ninh nyei singx dinc daaih yiem meih nyei nza'hmien. Meih caux meih nyei zoux hlo nyei mienh, meih nyei auv caux jaav-zeih auv longc hopv diuv. Cing-nzengc nyei gaav longc daaih buoqc zaangc, ih zanc meih daaih zoux benx waaic nyei sic, zoux maaih uix nyei sic, daaih hopv diuv. Meih aengx ceng wuov deix longc jiem longc nyaanh, naaiv deix zienh mangc maiv buatc. Mv deix gorngv longc jiem longc nyaanh hnangv, longc dongh siqv, longc hieqv, longc ndiangx, longc la'bieiv zoux daaih nyei zienh. Mv daan gorngv dorh zaangc Tin-Hungh nyei jaa-sic daaih, daaih hopv diuv hnangv, mv baac ninh mbuo corc aengx zaangc zienh. Naaiv deix zienh mangc mv buatc, muangx mv haiz, yaac maiv haih bieqc hnyouv. Mv baac meih maiv taaih Tin-Hungh, dongh bun meih tauv nyei qiex caux meih nyei yietc zungv jauv-louc yiem ninh nyei buoqc-zaangc orv wuov dauh. Meih zieqv mv duqv orqc? Mv nyiemc ganh zoux faix nyei mienh aah, ninh mv zieqv duqv gorngv diemv-diemv qiex mbuo tauv naaic, Tin-Hungh bun daaih. Mbuo ziangh fai mbuo daic naaic, nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Maaih mienh mv zieqv duqv naaic. Weic naaiv Tin-Hungh orqc, bun jieqv buoz fiev nyei nzaangc hinc cuotv daaih fiev deix nzaangc. Liuz ninh porv bun wuov hungh orqc, ninh gorngv, dongh wuov muonz Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Mben^satv^saa, zuqc daix. Mi^ndie Mienh nyei hungh, Ndaa^li^atc, duqv caangv deic-bung mi'aqv. Wuov zanc ninh duqv 62 hnyangx. Fiev jienv nzaangc gorngv mbuox ninh, meih zuqc daic, meih zoux maux, meih mv zieqv duqv. Mv daan gorngv meih zuqc daic hnangv, meih nyei deic-bung zuqc ganh norm guoqv nzaeng mingh. Naaiv bun mbuo mangc taux orqc, zoux maux nyei nyungc zeiv. Hnangv naaic, da'faam nyungc orqc, hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih nyiemc ganh zoux faix? Se gorngv mbuo nyei maengc buangh maiv gunv haaix nyungc sic, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic orqc, mbuo haih cai Ziouv gorngv orqc, Ziouv naaic mv baengh fim bun mbuo, Ziouv mv longx bun mbuo, fai mbuo haih bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh naaic baengh fim nyei, nyungc-nyungc ninh zoux naaic benx longx nyei sic bun mbuo, fai mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, mbuo mv cai Ziouv gorngv nyei waac, mbuo mv cai Ziouv laengz nyei waac, mbuo mv cai Ziouv hatc nyei waac, mbuo haih nor ginv. Nyiemc ganh zoux faix se mv zeiz nzuih gorngv, mv baac dongh Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo ginv nyei, dongh mbuo haiz Ziouv nyei waac wuov zanc. Yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 34 zaang 27 yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih haiz ninh gorngv naaiv norm dorngx caux wuov norm dorngx nyei baeqc fingx wuov zanc, meih hnyouv mau, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zatv ganh njiec, yaac weic zuqc meih zatv ganh njiec betv meih nyei lui-houx, yaac dorng jienv yie nyiemv, yie ziouc muangx haiz meih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Mbuo jangx jienv orqc, hungh zoux dorngc, hungh zoux dorngc mingh, Tin-Hungh gorngv ninh oix dingc ninh mbuo deic-bung nyei zuiz. Mv dauh hungh ninh nyiemc ganh zoux faix. Mv daan gorngv ninh nyiemc ganh zoux faix hnangv, ninh betv ninh nyei lui. Ging-Sou ninh gorngv betv lui naaic bun cing gorngv gengh nyiemc ganh zoux faix. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic zoux hungh naaic ninh mv goiv betv ninh mbuo lui. Betv lui naaic maaih leiz gorngv ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh gorngv, yie buatc meih nyiemv, buatc meih hnyouv mun, buatc meih nyiemc ganh zoux faix weic zuqc yie njaaux meih nyei ziangh hoc. Tin-Hungh dorh ninh nyei douc waac mienh gorngv nyei ziangh hoc, zoux hungh mienh muangx. Hnangv naaic orqc, hnangv naaic Tin-Hungh zuov taux hungh nzuonx seix liuz se daaih dingc zuiz. Hnangv ih hnoi mbuo daaih naaiv orqc, mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo haiz dauh Ziouv orqc, zoux jiex daaih nyei gong, haiz Ziouv nyei waac, mv daan gorngv haiz Ziouv nyei waac donv mbuo, haiz Ziouv nyei hatc maaz kuinx mbuo nyei waac, nunz mbuo nyei waac, mbuo nyei hnyouv mau nyei fai? Fai mbuo nyei hnyouv ngaengc mv muangx Ziouv nyei waac? Mbuo nyei hnyouv mau yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo zatv mbuo ganh njiec. Ziouv gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo zieqv duqv naaic fai? Mbuo nyiemc mbuo zuiz, hnyouv mun, hnyouv mau taux mbuo zuiz fai? Mbuo nyei hnyouv mun nyiemv taux mbuo ganh zoux dorngc Tin-Hungh nyei zuiz nyei fai yiem mbuo nyei maengc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, nqa'haav laai jiex nzunc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ziouc haiz oc, hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz, mbuo nyiemv taux mbuo zoux nyei zuiz, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo dorng zuangx nyiemc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Nqa'haav laai haaix zanc? Naaiv jienv nyei bun mbuo, fai mbuo zoux maux mv muangx ninh nyei waac, mv haiz ninh nyei qiex, hnyouv ngaengc doix-dekc taux ninh nyei waac, ninh nyei lingc, ninh nyei leiz. Mbuo haiz ninh nyei bou douc kuv fienx. Mbuo haiz ninh nyei bou douc ninh nyei waac bun taux mbuo. Mbuo nyei hnyouv hnamv gorngv naaic Tin-Hungh nyei bou gorngv mbuo fai? Fai mbuo gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnyouv mau, zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc. Nyiemc ganh zoux faix se hnangv Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou da'7 zaang 11 yiemc mingh taux 14 yiemc. Saa^lo^morn zoux ziangx zaangc Ziouv nyei biauv caux ninh ganh nyei hungh dinc, yaac yiem zaangc Ziouv nyei biauv ziux ninh nyei maaih hnyouv zoux nyei zoux ziangx nzengc. Nqa'haav maaih muonz Ziouv hinc cuotv bun ninh buatc. Ziouv gorngv, Yie muangx haiz meih daux gaux nyei waac mi'aqv. Yie ginv naaiv norm dorngx weic yie ganh zoux norm biauv longc fongc horc buov ziec. Se gorngv yie bun lungh haanz maiv duih mbiungc, fai bun jopv-nyeic faanv daaih nyanc norm-norm deic-bung nyei gaeng-zuangx, fai bun yie nyei baeqc fingx butv domh wuon-baengc, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv mbuo mangc muonc deix taux naaiv yiemc Ging-Sou nor, se gorngv yie bun, haaix dauh bun? Mbuo hnamv daaih naaiv haaix dauh bun oc? Tin-Hungh gorngv, se gorngv yie bun, ninh bun haaix nyungc? Bun lungh haanz mv duih mbiungc. Mbuo mangc mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc. Yiem wuov mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex norm saengv haanz gorx, ndau nzaeqv nzengc, yungz ngongh, ngongh zungv haih caaiv zuqc zaux, haih wuotv zaux nauv. Mv daan Ging-Sou gorngv, se gorngv yie bun lungh haanz mv duih mbiungc hnangv, fai bun jopv-nyeic faanv daaih nyanc norm-norm deic-bung nyei gaeng-zuangx. Yiem mbuo deic-bung mv maaih jopv-nyeic faanv, mv baac yiem jien-jieqv deic-bung oc, jopv-nyeic faanv daaih ziangh norm ziangh norm saengv, ziangh norm ziangh norm deic-bung nyanc nzengc mbuo gaeng-zuangx. Ndiangx-normh zungv nyanc njang nzengc. Mv daan gorngv gaeng-zuangx hnangv. Mv baac mbuo buatc taux ninh haaix nyungc, ninh gorngv taux da'faam nyungc. Mv daan gorngv lungh haanz, jopv-nyeic faanv hnangv. Ninh gorngv, fai bun yie nyei baeqc fingx butv domh wuon-baengc. Mbuo jangx jienv orqc, 2 hnyangx jiex daaih, mbuo nyei lungh ndiev butv domh wuon-baengc, butv COVID nyei baengc. Haaix dauh bun orqc? Ging-Sou ninh gorngv aac, ninh gorngv, se gorngv yie bun, mbuo Tin-Hungh bun. Tin-Hungh longc wuon-baengc, mv daan gorngv sinx mbuo nyei sienx fim, fioux mbuo, mv baac bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac se gorngv yie nyei mienh, haaix nyungc orqc? Se gorngv haaix nyungc mienh? Se gorngv sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv Tin-Hungh nyei mienh, dongh gan ninh nyei mbuox heuc wuov deix, dongh wuov deix baeqc fingx orqc, buo nyungc mbuo zuqc zoux, nyiemc ganh zoux faix. Da'yietv jiex nyungc orqc, da'nyeic nyungc daux gaux lorz yie, lorz Tin-Hungh. Liuz da'faam nyungc orqc, guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Mbuo nyei deic-bung orqc, wuon-baengc caux daaih 2 hnyangx jiex daaih orqc, mbuo nyei lungh ndiev orqc, wuon-baengc 2 hnyangx jiex daaih orqc, mbuo buatc mienh nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Mv nyiemc orqc, jaa zoux maux. Ninh mbuo bangc ndie bangc ziex nyungc, ninh mbuo mv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo mv daux gaux lorz Tin-Hungh orqc. Ih zanc baengc aengx sienc deix, maaih deix corc aengx jaa leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic nyei fai? Mv guangc orqc. Hnangv yie gorngv 2 hnyangx jiex daaih baengc sienc deix, mienh corc aengx jaa baamz zuiz, jaa leih go Ziouv, jaa hnyouv ngaengc, jaa doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei mienh nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz ninh, liuz guangc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, Tin-Hungh ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc mbuo nyei zuiz, aengx zorc mbuo nyei deic-bung longx. Guangc mbuo nyei zuiz, zorc mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo oix mbuo nyei deic-bung longx orqc, oix zuqc nyiemc zuiz. Oix zuqc guangc mbuo zoux nyei waaic sic, nyiemc ganh zoux faix. Hnangv nor mbuo nyei deic-bung ni oc, mbuo buatc taux, gorngv taux nyiemc ganh zoux faix, mbuo buatc taux orqc, mbuo nyei deic-bung ninh mv nyiemc ganh zoux faix. Mbuo deic-bung orqc, mv daux gaux lorz Tin-Hungh, mv caux Ziouv jiu tong, mv bangc kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, corc jaa zoux waaic sic doix-dekc Tin-Hungh. Cuotv daaih nyei sic weic bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Nyungc-nyungc sic mv gunv haaix nyungc baac, weic zuqc Tin-Hungh orqc bun cuotv daaih nyei sic naaic bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Mbuo jangx duqv nyei, I^saa^laa^en Mienh orqc, ninh mbuo zoux nouh ziex baeqv hnyangx yiem I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung orqc. Cuotv taaih liuz, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, horpc zuqc naaic 40 hnoi mingh nyei dorngx zungv taux mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo baamz zuiz, hnyouv ngaengc, doix-dekc Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo zuqc yiem wuov 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx daic nzengc. Liuz zengc i laanh mienh dongh ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei, nyiemc ganh zoux faix nyei, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh duqv bieqc hnangv. Liuz ndaangc ninh mbuo duqv bieqc orqc, Tin-Hungh nyei waac yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh waac donv taux dongh ninh mbuo duqv bieqc nyei mingh nyei mienh, oix zuqc faix fim, ei jienv yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei yietc zungv leiz-latc, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv yaac hiaangx daaih, duqv bieqc mingh yiem Ziouv houv jienv laengz bun meih mbuo nyei ong-taaix wuov norm deic-bung. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv yiem wuov deic-bung-huaang naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv haaix nor dorh meih mbuo, weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih orqc, yie gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih, mv gunv yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx orqc, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix mangc gaax meih mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Meih mbuo za'gengh gan longx ninh nyei leiz-latc zeiz fai maiv zeiz. Nzunc baav sic cuotv daaih orqc, hnangv domh wuon-baengc cuotv daaih naaiv orqc, mangc gaax mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei fai, mbuo gengh nyiemc ganh zoux faix nyei fai. Hnangv naaiv domh wuon-baengc cuotv daaih orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo fai, mbuo mv bungx hnyouv ninh, mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo gamh nziex wuon-baengc, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh jangx jienv mv deix 40 hnyangx cuotv daaih naaiv weic bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Ninh bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix. Meih mbuo mv daan hnangv, ninh gorngv bun meih mbuo hnyouv sie, aengx zorqv maa^naa bun meih mbuo nyanc, dongh meih mbuo ganh fai meih mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv nyei ga'naaiv. Yiem gu'nguaaic lungh hnoi-hnoi uix ninh mbuo cuotv liuz Dingh Gong nyei hnoi. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv jiex Tin-Hungh hnangv nor zoux tengx ninh mbuo. Naaiv se weic bun meih mbuo hiuv duqv mienh, ninh gorngv hiuv duqv mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, yaac oix zuqc kaux Ziouv gorngv nyei joux-joux waac. Mbuo buatc Yesu ninh ganh gorngv naaiv deix waac yiem Matv^tai Sou da'feix zaang da'feix yiemc, dongh mienv nyei hungh seix ninh. Mienv nyei hungh gorngv, Meih hnyouv sie haic, zorqv norm la'bieiv tiuv benx njuov maah! Yesu gorngv orqc, mbuo mv daan orqc, ninh gorngv yiemc Ging-Sou, ninh gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, oix zuqc kaux Ziouv nyei joux-joux waac. Nyiemc ganh zoux faix se kaux Ziouv nyei joux-joux waac, muangx Ziouv nyei joux-joux waac, mbuoqc Ziouv nyei joux-joux waac. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv orqc, mbuo duqv buatc nyiemc ganh zoux faix nyei eix leiz. Mbuo yaac buatc taux gorngv nyiemc ganh zoux faix nyungc zeiv se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Liuz mbuo duqv hoqc taux gorngv hnangv haaix nor nyiemc ganh zoux faix. Mbuo nyei Yesu Giduc, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh zoux nyungc zeiv nyiemc ganh zoux faix. Mv daan hnangv, se gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo haih nyiemc ganh zoux faix fai haih ceng-hlo zoux maux, mbuo ginv nyiemc ganh zoux faix, bouh Tin-Hungh faaux, bouh Tin-Hungh faaux yiem mbuo nyei maengc, nyiemc ganh zoux faix. Mbuo hnangv Yo^han tengx mienh zioux wuom nyei leiz zieqv duqv gorngv, mbuo naaic liemh maiv puix tengx ninh jaiv hei hlang nyei mienh. Mbuo jangx jienv lorqc, jiez gorn aqv, Yo^han douc kuv fienx, mbuox mienh goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz, zioux wuom nyei leiz mbenc ninh mbuo maengc zipv Yesu Giduc. Mienh camv nyei gan jienv Yo^han mingh. Nqa'haav Yesu taux daaih orqc, mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yo^han nyei sai-gorx gorngv, mienh zungv gan nzengc Yesu. Mbuo buatc taux Yo^han hnangv nor dau. Yo^han gorngv mienh naaic gaax ninh, Meih dongh yie mbuo zuov jienv wuov dauh fai orqc? Yo^han gorngv, Mv zeiz oc. Yie naaic zungv liemh mv tengx, liemh mv puix duqv tengx jaiv hei hlang wuov dauh. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz borqv jienv naaic mingh ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yie wuov, ninh oix zuqc zoux hlo jienv faaux, yie oix zuqc zoux faix jienv njiec. Yo^han Sou da'3 zaang 30 yiemc. Yesu zuqc zoux hlo jienv faaux, mbuo oix zuqc zoux faix jienv njiec. Mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei maengc hnangv nor, nyiemc ganh zoux faix hnangv nor, mbuo zieqv duqv mbuo liemh Yesu nyei hei hlang zungv puix duqv, mv zic duqv jaiv. Weic naaiv yiem mbuo nyei jiu-baang yie gorngv ziex nzunc nor oc, Yesu Giduc zoux mbuo nyei ba'gi yungh ziouv, longx nyei ba'gi yungh ziouv. Yie, Tin-Hungh bun qangx yie douc ninh kuv fienx, tengx ninh goux ninh ba'gi yungh zoux bou hnangv nor hnangv, mv zeiz zoux fin, yaac mv zeiz zoux saeng. Yie zungv liemh mv puix duqv tengx ninh jaiv ninh hei hlang. Yiem mbuo buatc taux Yo^han ninh hnangv nor gorngv, ninh oix zuqc zoux hlo jienv faaux, yie oix zuqc zoux faix jienv njiec. Yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, hnoi-hnoi oc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Yesu oix zuqc zoux hlo jienv faaux yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc zoux faix jienv njiec. Naaiv gengh jienv haic. Hnangv Yo^han Sou da'3 zaang 30 yiemc gorngv nor, Tin-Hungh nyei en liouc bun mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong, yaac zieqv duqv ganh, nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo nyiemc ganh zoux faix muangx Ziouv nyei waac caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Mbuo nyiemc mbuo ganh nyei zoux faix weic mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zungv waaic sic, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac bun mbuo zieqv duqv Ziouv jangx jienv mbuo se longc nie nanv daaih. Mbuo maaih jaax-zinh weic Ziouv nyei fangx zeiv. Ziouv bun qiex mbuo daaih. Mbuo zanc-zanc oix zuqc bangc kaux Ziouv tauv diemv tiemv qiex. Mbuo ziangh fai daic naaic, nqaeqv yietc diemv qiex hnangv, mbuo jangx jienv naaic. Mbuo longc nie nanv daaih hnangv. Mbuo mv jienv oc, jienv weic zuqc Yesu bun nyei qiex, bun nyei lingh wuonh yiem mbuo nyei maengc. Yesu oc se daaih daic weic mbuo. Mbuo jangx jienv naaic, jangx jienv oc, mv dungx zoux maux. Oix zuqc yiem Ziouv nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, zieqv duqv ganh yiem Ziouv nza'hmien. Jangx jienv mbuo yiem nie nanv daaih. Zaih dangh nziouv zanc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh dingc ziangx mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic. Daic liuz mbuo zuqc gorngv mengh mbuo zoux nyei mbuox Tin-Hungh. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Laengz zingh ninh en, se gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo buangh zuqc, mv gunv sic yiem ga'nyiec fai sic yiem gu'nyuoz hnyouv fai orqc, nzunc-nzunc mbuo buangh zuqc nyei sic, jangx jienv mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix mbuoqc Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Cuotv liuz Ziouv tengx yie mbuo, nzunc nzunc yie mbuo buangh nyei, Zaangc Diex, zorqv yie mbuo ginv nyei, yie mbuo mv bun Singx Lingh zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo ginv dorngc, ginv longc mengh dauh, ginv zoux maux, ginv ceng ganh. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, weic Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo haih bangc kaux ninh zoux gong, longc Ziouv nyei waac bun Singx Lingh zoux gong tong taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih ginv nyiemc ganh zoux faix weic mbuoqc Ziouv nyei waac, zieqv duqv yie mbuo ganh yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Zieqv duqv yie mbuo se benx nie, yie mbuo zuqc sueih nanv nie-zaangc, nanv yie mbuo, Zaangc Diex. Nie mv haih mbuox nie-zaangc gorngv oix nanv zoux naaiv zoux wuov. Nie gengh sueih nie-zaangc nanv. Haaix nyungc yaac baac ei Ziouv nyei za'eix nanv oc, Zaangc Diex. Nzunc baav Ziouv nanv yie mbuo nyei ziangh hoc yie mbuo gengh mv kuh yiem yaac aax. Mv baac fih hnangv nyei yie mbuo zieqv duqv naaic nyei, weic zuqc se gorngv maaih qangx, Zaangc Diex, yie mbuo mv buangh zuqc sic, yie mbuo mv haih nyiemc ganh zoux faix. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nyei nza'hmien, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Sienx fim se dauh jaaix jiex jiem. Jiem haic zinh zorqv zuqc longx douh sic. Sienx fim yaac oix zuqc seix mangc gaax, haaix laanh gorngv ninh maaih sienx fim, yaac maiv ei jienv nzuih gorngv maiv ziangh doix Ziouv nyei waac, za'gengh maaih lamh longc, kungx sienx maiv ei dorngx daaih liuz, sic haic sic, sienx fim, sienx fim hingh baamh gen, sienx fim oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Sienx fim se sienx dingc Ging-Sou, sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei Ziouv. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih sienx fim, tov Njoux Ziouv ganh tipv sienx fim, bun mbuo sienx wuonx Tin-Hungh, longc sienx fim zoux torngv-baaix, fangx sienx fim zoux gorn, douc gaux Singx Lingh sienx wuonx Ziouv. Oix zuqc maaih sienx fim yiem Yesu Giduc, sienx ei Ging-Sou, ziangh ei Giduc. Haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem, sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Sienx fim yiem Yesu se gorngv mbuo nyei sienx fim wuonx, mbuo haih zoux horpc Ziouv, sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh